Selämneerim herkezin, saygılı siiredicilär. Bilerim, ani her gün hem boş zamannarda ya da dinnenmä günnerindä biz severiz bakmaa filmleri. Bän dä severim, ama hem pek severim gitmää spektakllerä. Neçin? Orada hepsi diridän, orada hepsi gerçektän. Gülüş mü gülüş, duygular mı duygular, kahır mı kahır, onnar hepsi belli aktörların zanaatında, aktörların üzlerindä. Bän büün büük havezlän teklif ettim studiyamıza Çadır kasabasının Dionis Tanasoglunun adına teatrun aktörunu hem dä incä zanaat öndercisini. Selämneerim, Mihail Gagauz studiyamızda büün. Sabaanız hayırlı olsun, Mihail. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? Pek iiyiyim bän. Gerçektän sevindim, çünkü hem aktör olarak, hem dä incä zanaat öndercisi olarak bilerim, ani çok işleriniz var, boş zamanınız az, çünkü aktörlarda üürenmää rolleri lääzım, dekoraţiyaları lääzım. Sizä nasıl önderci, nasıl buldunuz zamanı da geldiniz, hem dä nasıl bulêrsınız zamannarı da çalışêrsınız da? Vakıt hiç yok. Aslıdan çok az vakıdımız var. Çünkü taa hazırlêêrız biz eni premyera, angısını geçecek Kırım ayın 11-indä, saat 17-dä. Bu üzdän dä herkezi teklif ederim, gelsinnär dä baksınnar istoriyamızı gagauzlar için. Spektaklin adı "Üzä alet. Son düüyüşü". Koydu onu Anatoliy Radulov, bizim rejissörumuz, yazdı da onu Mihail Rezuneţ. Çünkü bu spektakl, pyesaya dönürdü onu Mihail Rezuneţ Dionis Tanasoglunun romanından "Uzun kervandan". Ne gözäl, ani alêrsınız esaba bizim gagauzların literaturasını da gösterersiniz, nelär olardı taa ilerdän. Bunu taa lafedecez programamızın sırasında. İstärdim sizin tanıttırmaa bizim siiredicilerimizä, ani biraz tanışsınnar bizim aktörlarlan, biraz bilsinnär, nasıl sizin istoriyanız oldu, nasıl siz teatroylan tanıştınız, kim, bekim, yardımcı mı oldu, örnek mi oldu sizä dä siz dä oldunuz aktör? Bän duudum Kongaz küüyündä. Aslında yaşadım bän Kirsovda. 1978-inci yılda duudum bän, 21 kasımda, Mihail günündä. O üzdän dä anam koymuş Mihail adımı. Ondan sora bitirdim bän okulu. Okuldan sora bän gittim üürenmää Kişinevdä, nicä stroitel. Ondan sora Kişinevdän sora 1997-nci yılda bän geldim Komrada. Komrat devlet universitetinä girdim bän aktör bölümünä. Çünkü orada er vardı. Dedilär, al da dene. Olacek mı, olmayacek, denedim. Saa olsunnar bizim üüredicilerimiz, raametli oldu Dmitriy Vasilyeviç Gümüşlü, bizim сценическая речь, Ekaterina Jekova bizi üüretti, Svetlana Draganova bizi üüretti. Saa olsunnar, da çıkardılar bizi, aktör yaptılar. Teatroya girdim bän universitettän sora 2001-inci yılda. Bitirdim universiteyi, ondan sora teatroya girdim, Gagauz Milli Teatrosuna. O zaman Mihail Çakir adınaydı. Şindi Dionis Tanasoglu adına. 5 yıl, 7 yıl geçti, sora çok rollär aldım orada. Ondan sora başladım bän Turţiyaya gitmää. Turţiyadan da sora geldim tekrar Gagauziyaya. Turţiyada hep çalıştınız teatro zanaatında ya da başka zanaatlar? Yok, başka zanaatlan ilgilendim, orada çalıştım. Ama orada bir kısa film vardı bendä. Orada da rol aldım. Konuşmasız, sadece, filmin adı da "Çıt-çıt". Sadece seslär sokaktan. Öyle mi? Kısa filmlär. Kısa filmlär. Onda saa olsunnar, benim dostum Fikri Yılmaz ve onun eşi Aysel Yılmaz. Aysel Yılmaz kendisi yazmış bu kısa filmini. Ondan sora bu filmnän biz pay aldık Altın Portakalı Antalyada. Ama ikinci komisiyadan sora biz çıktık oradan. Çünkü bazı şeylär vardı. Ama genä ii, o da opıt. Şindi, ani oldunuz hem film aktörü, hem dä teatro aktörü. O biraz ayırı. Benim için eni bir zanaattı, çünkü teatro başka, film başka. Çok zordu, çünkü beş tanä kamera var. Saa bak, sola bak, yukarı bak, aşaa bakma, yüzünü kaldır, her tarafta ışıklar. Benim için eni bir opıttı, çünkü bän çok beendim. Ama en beendiim o teatro. Teatro sora, Turţiyadan sora da teatroya geldim bän, bizim teatroya. Teatrodan sora biz ailemnän gittim bän Rusiyaya. Kaliningradda yaşadık biz 4 yıl. Kaliningraddan sora Moskvaya gittik. Orada da kendimi teatroda buldum. İşledim bän Государственный академический малый театр, neredä öndercisi hem incä zanaat öndercisi Yuriy Solomin. Onnarlan da çalıştım 2 yıl neredeysä. Ondan sora Mihail Dmitriç Konstantinov telefon etti: "Gel, çünkü burada iş var, lääzım yapmaa, bekleriz, sensiz olmêêr." Ölä deerlär, ani fayda mı olêr, açan insan biraz iş erlerini diiştirärmiş? Fayda mı olêr? Sanêrım, ani olêr, çünkü taa bakêrsın başka zanaatları da, onnar da olêr bir bagaj gibi, ani. Benim için çok faydalı oldu, çünkü Malый teatrosunda işlemää, o bambaşka bir dünnä. Dooru. Çünkü halis bir teatro, kocaman teatro, taa ţar zamanından kalmış bir teatro. O üzdän oradaki insannar, bütün aktörlar o kadar serbest kendilerini götürerlär, hem burunlarını hiç yukarıda hiçbir zaman kaldırmêêrlar. Çünkü onnar da bizim gibi insannar. Bän dä sţena arasında, kulisin ardında lafedärdim onnarlan, sizinnän gibi, onnar hiçbir zaman demedilär: "Sän Moldaviyadan gelmişsin, bän seninnän lafetmeyecäm." Yok, lafettilär. Biz dä pay aldık spektakllerdä. Çünkü bän girdim o teatroya dekorcu gibi. Dekor kurduk, dekoru indirdik, ama dekor, bizim işimiz dä kocaman büük bir spektakldä 70-80 kişi sţenada, biz dä pay alardık. O üzdän bän çok büük bir örnek aldım o teatrodan. Sölediniz, ani, ama gerçektän dä, ani aktör kinoda hem dä aktör teatroda bu başka. Çünkü aktör teatroda çıkêr, o hepsi, o görer diridän zalı, insannarı, onnarın emoţiyalarını. Siz ne geçirersiniz içinizdän, açan sţenaya çıkêrsınız? Bän sţena, zalda oturarkan bän kendimi raat bulamêêrım. Çünkü benim sţenada olmam lääzım. Biz şindi cumartesi günü gittik Pridnestrovye, Tiraspol kasabasına. Orada büük bir premyera oldu. Körlerin dünnesi, angısını koydu Denis Baburin, ama orada koymuş o spektakli. O aktörlarlan. Bän dä dedim, aktörlar benim laflarımı söleerlär, bän dä isteerim sölemää, raat oturamadım bän salonda. Ne gözäl oldu. Şindi bir spektakl var, postanovka bizim teatrodan, Çadır kasabasının teatrosundan. Hem dä Denis şindi koydu eni, başka, o aktörlardan koydu Denis Baburin, Körlerin dünnesi. Rus dilindä. Rus dilindä, elbetki. Çünkü bizim hem gagauz dilindä var, hem rus dilindä var. Ama gelän yıla büük bir proektimiz var. İki tanä spektakli, iki tanä Körlerin dünnesi birleştirmek, bizim 15 kişi aktör, Körlerin dünnesi, hem onnarın aktörlar 25 kişi birleşecez, hem dä Türk kalesindä gösterecez. Şindi olacek ölä bir, ikidän bir olacek teatr. İkidän bir kolaboraţiyanı yapacez. Çünkü büük bir iş olacek. Allah yardımcı sizä olsun. Bu bir büük mega proekt, sanêrım ki, sţenada açan var o kadar çok insan hem kalabalık, o çok ölä taa da duygulu, çünkü gerçektän insansın, orayı dönersin o vakıtlara, angılarını siz gösterersiniz bizä. Естественно, söleyecäm rus dilindä dä, çünkü в турецкой крепости показывать такого рода спектакли, потому что у Приднестровского театра имеется такой опыт. Они показывали «Барон Мюнхгаузен» в этих стенах. Поэтому там этот спектакль пошёл на ура именно в стенах этой крепости. Поэтому у нас родилось такое: «Денис, давай ты поставишь спектакль „Страну слепых“ с приднестровскими актёрами, а потом мы это вместе соединим». Мы это уже подумаем, как сделать, естественно, с главным режиссёром Приднестровского театра, с Дмитрием Ахмадиевым. Поэтому я так думаю, что это большой проект и должен пройти на ура. Sizin çok bölä gözäl baalantılarınız var bu teatroylan şansora birkaç yıl. Gözäl çıkışlar da olêr. Söleyecäm, bu teatroylan beni baaladı 2012-dä, 12-nci yılda bän orada işledim. Hem Pridnestrovye teatrosunda. Orada da bir yıl işledim. Orada da aldım büük örneklär. Çünkü bän beş kerä mi oynadım orada, bir spektakldä sadece. Ondan sora bän çıktım o teatrodan, gittim, tekrar Turţiyaya gittim. Çünkü zorluklar vardı. O üzdän, ama benim için büük bir örnekti o teatro. O üzdän Dmitriy Ahmadiyevlän bän orada tanıştım. 2014-üncü yılda, 2013-ündä bän tekrar döndüm Gagauziyaya. 2014-ündä Dmitriy çaardı bän bizim teatroya, hem Olga Yakimçenko, nicä baletmeyster, ki bizim teatroda koysunnar eni bir spektakl dä, angısını yazmış Todur Zanet, Tümen, Dokuzuncu tümeni. Dmitriy dä saa olsunnar, gelmişlär, bizi kırmadılar. Koymuşlar bütün horeografiyi o spektaklinä. O gündän itibaren, 2014-ündän biz daima lafederiz. Saa olsunnar dostlar, gelerlär da bizim horeografiyamızı yapêrlar. Gözäl, bilersiniz, bän şindi sizi seslärkän ölä düşündüm, ne gözäl bu aktör, bu adam gezmiş çok, çok, çok erlerä, başlamış stroiteldän, ama mutlaka bizim Komrat devlet universitetini bitirdiniz, zanaatı aldınız da bizim ana topraamızda burada çalışêrsınız, burada da kendi talantını gösterersiniz bizä, bizi sevindirersiniz. Gözäl. İsteerim söleyim, sorayım, çok ölä lafettik «Страна слепых». İsteerim sorayım sizä, nesoy rol orada götürdünüz, hem nasıl sizä o rol geldi? Bän o Körlerin dünnesindä aldım pay o spektakldä, kendimi oynadım bän birinci aga. Aga, это старец, тот, который осмысленно говорит со сцены. И benim için bu rol eni bir dünnä oldu, ayırı bir dünnä oldu. Çünkü kendisi spektakli hem kendi yazıcısı Nikolay Kolyada yazmış ölä, ani kendimi bulundum başka bir dünnedä. Zordu. Rejissör ne istedi, onu da yaptık. Çünkü rejissör istämedän hiçbir şey olmêêr. Sadece aktörlan olmêêr, ama rejissörlan da olêr hepsi. Benim için zor biraz oldu, çünkü biraz derindän, biraz buradan kalptän, derin bir filosofiya var. Derin bir filosofiya, onu seyirciyä göstermäk lääzımdı. O üzdän kendimi başarılı mı, başarısız mı götürdüm sţenada, bilmeerim. Onu artık seyredicilerimiz görsünnär dä söylesinnär. Başarılı, üüsek başarılı. Çünkü bän dä gördüm bu spektakli, çok üüsek orada koyuldu. Biz dä şindi seyredicilerä bakacez bir parçasını. Hadi bakalım. Körlerin dünnesi. Onun hastalıı geçer bizim insannarımıza, siz bunu annêêrsınız mı? Petro, Sän kendin inanêrsın, ani var başka insannar. Yok. İnsannar, angısınnar için o annadı. Yok, inanmêêrım. Nicä o deer görmüş. O var nicä görsün mü? Yok. İnanmêêrım, bir dä lafı onun inanmêêrım. Yalan deer. O inanêr Bogotanın annatmalarını. Sansın biler onun olduu için. Sansın bunnar hepsi aslı hem diilmiş Bogotanın çıkartmaları. İnanmêêrım. Sän Bogotaya laf mı çıkardêrsın? Yok. Hepsi biler, ani sän isteersin evlenmää ihtär Yakubun kızına Medinaya. O bu yabancıdan hiçbir adım geeri atmêêr. Kavrar herbir lafını. Ölä. Bän isteerim evlenmää Medinaya. Ama Bogota için dä bän çıkartmadım. Siz var nicä ondan sorasınız, o yalan sölämeyecek, kär onu islää bastırmaa. Bän beş kişi erinä işleerim. En aar işi yapêrım. Çünkü bän diilim sizin devletinizdän. Ama nasılsa deli. Ölä. Bekim bän ahmak. Ama kimsey demeyecek, ani bän prost işleerim. Ekmek hem süt için üvedimi ıvınnan bütünnä vererim. Ne taa lääzım? Bogota, sän kaaviysin. Biz bunu annadık. Deerlär, ani hepsi uyarkana, sän gezärmişin, dolaylarmışın, lamaları korkudarmışın. Neçin? Sana artık sölendi, ani buradan çıkış yok. Bu hepsi hastalıın sonucu. Sän annadın mı, ne bän söledim? Cuvap et! Sizi sesleyeräk istär-istämäz sän şüpelenecän, ahmaksın osa diilsin ahmak. Bän kendim tezdä inanacam, ani beni bayır duudurttu da bän hepsini çıkarttım kendimdän. Eer olmarsa te bu saatlarım. Ölä. Çıkış aaradım. Aaradım hem aarêêrım. Da ne? Çıkış yok. Çok gözäl. Gerçektän sansın genä daldım oraya, o atmosferaya, çünkü gittiydim orada, gözyaşsız yok nasıl bakmaa bu spektakli. Çünkü siz ölä, bütün, hepsiniz, hepsi aktörlar ölä incä gösterdilär. Bölä bu aar spektakli, ölä incä cana, ani bölä telleri, ani duyduk, bän duydum, nasıl aktörlar oynadılar, nasıl götürdülär beni o vakıtlara. Hem dä, saygılı seyircilär, hepsini isteerim, hem teklif ederim, hepsiniz gidäsiniz dä göräsiniz, pek çok gözäl bir, üüsek orada bir spektakl. O da tezlää geçirilecek. İsteerim söläyäsiniz, ne zaman genä hazırlêêrsınız onu göstermää bizä, sevindirmää bizi. Bän isteerim teklif etmää buradan, studiyadan, Kırım ayın 3-ü, saat 17-dä Çadır kasabasında, kultura evindä geçecek Körlerin dünnesi spektaklisi, hem dä rus dilindä. Nedän rus dilindä söleyecäm, annadacam? Çünkü bizim teatromuz çalışêr Gagauz milli teatrosu, ama en baştan biz premyerayı koyêrız gagauz dilindä. Ondan sora adapte ederiz rus dilinä. Nedän? Çünkü bizim dä kasabalarda ruslar var. Herkez rusça bakmak isteerlär. O üzdän bizim aktörlara hem zor, hem zor diil oynamaa hem gagauz dilindä, hem rus dilindä. Çünkü bambaşka bir tekstlär, bambaşka bir bakışlar olêr. O üzdän herkez bilsin, ani aktörluk o kadar kolay diilmiş. Kolay diil o kadar lafları tutmaa aklında, hem dä, nu, zor, ne sölemää. Çünkü biz gideriz spektaklä, ama ne olêr arkada, spektaklin arkasında, biz onu çoyumuz bilmeeriz. Hem dä isteerim sölemää, ani Kırım ayın 3-üncü günü Kişinevdän komissiya gelecek bizä. Son komissiya, angısı, çünkü biz üç tanä nominaţiya aldık. Nominaţiya en ii bir spektakl Moldovada. Bizim teatro düştü o nominaţiya. Ondan sora en ii bir horeografiya. Üçüncü dä Natalya İvançuk aldı üçüncü nominaţiyayı. İkinci rol, ikinci planı, kadın rolü. Dua edecez hepsimiz, ani olsun. Sanêrım, ani bizä bari bir ama düşsün. Çünkü biz bu yıl, bizim teatromuz tamannayacek 25-inci yıl. Artık sezonumuzu açtık biz. teatrumuz 25 yıl geçti. Şükür Allaha, ani hepsi islää gider. İsteerim sölemää, ani biz çıkardık gala premiyalar, yani UNİTEM gala premiyalar 2022, это парад премий, парад номинаций театральной премии в Молдове. Поэтому хочу сказать, что наш спектакль попал в номинацию «Самый лучший спектакль Молдовы». Вторая номинация — это «Лучшая хореография». И третья номинация, Наталья Иванчук получила номинацию, пока не получила, но надеемся, что получит, за женскую роль второго плана. Поэтому гала премиялар, все держим кулачки. 3 числа всех приглашаю на спектакль «Страна слепых», который будет на русском языке в муниципе Чадыр-Лунга в 17:00 в Доме культуры. Поэтому всех ждём. Mihail, bilerim, ani diil çoktan çıktı üzä bir videoklip. O da bir interesli, taa bir diişikli zanaat sizin ömürünüzdä, deyecez. Siz birliktä artistlärlän, aktörlarlan çaldınız bir türkü türk dilindä. İsteerim sorayım, önceliklän siz vokallan mı çalıştınız, ani türküleri çalêrsınız, hem dä bu proekt için biraz annadasınız? Vokallan bän hiç çalışmadım, hiç işlämedim dä. Biraz vokal sesim var, ama hiç kimsey işlämedi benimnän. O üzdän herkez klip görecek da sölesin bari, yazsın. İslää mi, kötü mü, artık bän bileyim artık. Bän baktım, beendim, nasıl hem öttü, hem dä görüntü çıkarıldı. Bu türkü neredän çıktı? Annadacam kısadan. Biz bu yıl gittik Konya, Türkiye devletinä, Konya teatro festivalinä. Orada da, elbetki, bizimnän gitti horeograflar Tiraspol şehrindän. Onnar kendilerini, çünkü bizim teatro o festivali açılışını yapmışlar. Koreografiya olarak onnar hepsini gösterdilär. Saa olsunnar, bizi dä kırmadılar, bizimnän geldilär dä gösterdilär, ani gagauzlar bölä dä yapêrlar. Ama gagauzlar neredä gagauzlar? Onnar ruslar, biz dä gagauzlar. Türkiyedän ölä bir izin geldi, gagauzlar açsın bu festivali. Umarım, ne gözäl bir fikir. Ne gözäl bir festival açılışı oldu. Dmitriy Ahmadiyev almışlar, yaptılar koreografiya, gösterdilär. Da oradan başladık biz. Nedän? Çünkü Konya Devlet Teatrosunda çalışan bir aktör. Adı da onun Tolga Karasu. Beendi, nasıl biz kendimizi götüreriz onnarın festivalindä. O beendi Dmitriy beyi. Ölä bir soruş sordu. Dedi, var mı nicä geleyim bän sizä, orada biraz çalışayım sizinnän? Dmitriy dedi, nedän olmasın? Çünkü bän alınmadım. Dedim, bizdä baza yok. Bizim teatroya gelsin dä neyi üürenecek? Neyä üürenecek bizdä? Sanêrım ki var neyä, açan diişer insan opıtlan, açan birisi gösterer kendi becermeklerini, talantını, birisi, sanêrım ki var ne gösterer. Ama en baştan Dmitriy oldu. Dmitriy dedi, nedän olmasın? Gel. Ölesinä söledi. Yaz geldi. Tolga bana telefon eder. Mihail, ben ne yapayım? Ben geliyorum. Ben, ne demek geliyorsun? Ben biletimi aldım, ben gelerim. Bän dä Dmitriyä hemen, laf boş olmadı. Dooru. Dmitriyä telefon ettim, dedim, Dmitriy, Tolga geler, ne yapacağız? Что будем делать? Ну, пускай приезжает. Мы дали слово, поэтому пускай приезжает. Dmitriy Ahmadiyev kendi teatrosunda hiç kimseyä izin vermedi. Hepsi işledi bir ay. Bir ay hiç kimsey izinä çıkmadı. Tolgaylan onnar işledilär. и не только с Толгой, потому что и мне пришлось там быть целый месяц с ним, с Толгой, потому что нужно было и переводить, потому что Толга учился актёрскому мастерству у Дмитрия. Они поставили с Толгой кусочек из спектакля Чехова, где он играл Треплева, и Толга играл на русском языке. Он выучил слова, и есть видеокусочек, можем даже показать, если будет время. Talantlı insan. Talantlı insannar her tarafta. Adam gelmiş, işlemiş, и не только. Они сделали кусочек «Чайки», где было занято трое актёров. Приднестровские люди, которые были заняты в этом спектакле, то есть парень выучил турецкий, текст на турецком, Толга на русском, мать, естественно, была на русском, но общение было турецкий, русский, турецкий, русский, и получилась такая вещь, что до сих пор в Конье, как спрашивают у Толги, как у тебя получилось туда поехать, кто тебе разрешил туда поехать и каким образом это всё случилось. Говорит, всё через Мишу Гагауза это всё случилось, потому что вот так, вот так вот. Помимо этого, у Толги получилось, что он ещё спел на Получилось такое слияние двух, Да, такая коллаборация получилась. На русском языке он спел ещё песню «Закрываю глаза». От начала до конца на русском языке. Да, были какие-то отголоски там Дмитрия Ахмадиева, но тем не менее основной голос был Толги. После этого Дмитрий, как режиссёр всего этого, всей этой коллаборации, это Гагаузия, Приднестровье плюс Турция, говорит: «Слушай, нужна какая-то песня, так, чтобы мы были задействованы, объединяющая нас три страны, не три страны, но тем не менее три культуры соединить вместе». Естественно, мне пришла песня в голову почему-то Рафета Романа «Sürgün». Gözäl bir türkü, romantik. Romantik bir türkü. Aklıma geldi dä, Tolgaya söledim: «Tolga, петь будешь эту песню?» Neden olmasın? Olacek. Dmitriy almış o türküyü. Yarısını biz Tolgaylan söledik türkçä. Алёна Матвеева и Дмитрий Ахмадиев, естественно, они пели на русском, потому что парень, который работает в этом театре, актёр, который является, он взял и слова подвёл на русском языке. То есть вы эту историю немножко развернули по-другому, да, так получается? Мы развернули её по-другому. Мы её сделали клипом в этой турецкой крепости, в Бендерской. Естественно, были все актёры отсюда, большое спасибо всем причастным к этому клипу, потому что снимал клип, тем более тоже человек гагаус, Андрей Бежинар. Браво. Он взял с камерой, полез, залез, говорит: «Михаил, куда ты меня позвал, что я буду здесь делать?» Я говорю: «Это новое для тебя, это тоже опыт». Поэтому получилось, я думаю, что довольно-таки неплохо. И sanêrım, ani siiredicilär beenecek. Oldu gözäl. Hadi biz dä bakalım bu gözäl klipi, sora ilerledecez programamızı. Hadi bakalım. Kimilerinä görä lääzım diil aşk, kimilerinä görä hain. Ama bän seni çok, bän seni çok, çok sevdim. Küçücük bir kalptän sanaçlar dünnä kadar büük bir işik. Ama bän seni çok, bän seni çok sevdim. Deerlär ki unutmalı, zamana brakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama benimki aşk diil, sän gibi taş diil. Душу распахнул ты мне и сердце, и узнала я волшебный мир, когда ты полюбил и к счастью открыл мне дверцу. Кто-то говорит, любовь осталась в прошлом. Кто-то говорит, любовь мертва. Но я полюбил, я знал, что любить возможно. От счастья ослеплены, увидеть мы не смогли, как разлука за нами прошла по пятам. И пути разошлись, я кричу: обернись, любовь моя во мне ещё жива. Deerlär ki unutmalı, zamana brakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama benimki aşk diil, sän gibi taş diil, benimki kalbine sürgün. От счастья ослепли мы, разлука прошла по пятам. Пути разошлись. Обернись, любовь моя жива, любовь жива. Mihail, çok gözäl klip oldu. Sizin dä sesiniz gözäl öttü. Bän beenerim. Bän bilmeerim, diilim ölä, ani büük ţenzor, ama beendim, nasıl öttü, nasıl çıkarıldı hem nasıl gösterdiniz siz heptän, sanêrım ki, başka istoriya ya da ölä taa da derindän bu istoriya oldu, ölä evelki bir istoriya oldu, ölä mi? Evelki istoriya oldu. Gözäl. Dmitriy söledi, bän dä sordum, dedim, Dmitriy, türkü bambaşka, aktörlar giimini o evelki zamannarda, dedi, я режиссёр, я так вижу. Gözäl. Это была его идея, поэтому мы никак не могли отказываться от неё, потому что у него было какое-то, не какое-то, а я думаю, что это было правильное видение, поэтому мы с другой стороны посмотрели на эту песню. Gözäl, açan var bir talantlı insan, ama açan var birkaç, ozaman olêr bölä mega büük proektlär, ani şaşırdırêr bizi, удивляют нас. Onuştan bän dä ölä dua ederim, ani şaştırasınız bizi, hem dä hepsi siiredicileri, kim sizin yanınızda. Mihail, bu yıl önemli yıl, 25-inci yıl dönümünü nişannêêrsınız. Nasıl geçecek bu yortunuz, nasıl geçireceniz onu, hem dä ne hazırlêêrsınız bu yortuya karşı? Bizim teatrumuz tamannadı 25-inci yıl, geçti şansora, hiç annamadık da, duymadık da, nasıl geçti bu 25 yıl. Teatrumuz pek sevinçli hem bekleer Kırım ayın 11-indä. Büük bir premyera geçecek bizim teatrumuzda. Hem 25-inci yılın kutlaması olacek. Büük dostlar gelecek. Gelecek, istämedim sölemää, ama söleyecäm buradan. Çünkü Türkiyadan, Türksoydan musaafirlär gelecek. Ondan sora beki Moldovadan, Ministerstvo kulturadan geleceklär insannar, sanêrım, ani büük bir kutlaması olacek. Ama en önemlisi bizim için o büük bir premyera. Nedän premyera 11-indä olacek? Çünkü bizim teatrumuz duudu 26, Kırım ayın 26-sında açıldı teatro. Biz taa ileri aldık onu, çünkü Ondan sora başlêêr eni yıl programları. O üzdän bütün insannar taa raat şindi gelsinnär da siiretsinnär bizim spektakli. Spektakli alındı Dionis Tanasoglunun, Dionis aganın romanından, Uzun kervandan. Pyesaya dönüştürdü onu bizim aktörumuz Mihail Rezuneţ. Sţenaya da koydu bizim rejissörumuz Anatoliy Radulov. Bän sanêrım, bana görä, benim bakışıma görä, spektakli pek gözäl olmuş. Angısında var hem tragediya, hem komediya yok da, benim için bu azıcık tragediya, hem drama, hem bizim istoriyamız, neredä var hem sevda, hem cenk, hem предательство, можем и так сказать. Премьера очень большая. Спасибо ребятам за это, спасибо нашим актёрам, что выдержали это. Ну, нам предстоит ещё поработать, но тем не менее очень большая работа была проделана режиссёром и самим автором. И спасибо всем ребятам, которые были причастны к этому спектаклю. Здесь же хочу сказать большое спасибо администрации, всем, костюмеру, модельеру по костюмам, декоратору, которые сделали свою работу на все 100%. Это звукорежиссёру, который также совместно с режиссёром этого спектакля, они вместе сидели, думали, какая музыка будет, какая должна быть музыка, потому что музыку к этому спектаклю, опять же говорю, что написал наш же человек, как Константин Душку. Это больше, это 80% известный композитор в Гагаузии, не только в Гагаузии, человек, который пишущий музыку для многих наших звёзд. Для Евровидения. Да. Он давно работает с нашим театром, поэтому всем огромное спасибо, что... И хотелось бы, конечно, сказать большое спасибо, огромное, это нашей информационной поддержки, это ГРТ канал, потому что siz bizi hiç bir zaman brakmadınız, brakmêêrsınız da, sizin kanalınızda siz gösterersiniz bizim spektakllerimizi. O üzdän bütün gagauzlar hem yakın küülär, Moldova küülär dä, onnar da görerlär, ani bu Gagauziyada var Gagauz Milli Teatrosu. Var hem ölä talantlı insannar. İsteerim bakalım birliktä bu spektaklin parçasını. Biraz olsun intriga da, bizim siiredicilär görsünnär, ne üüsek uurda hazırlanêr da gelsinnär, sizin teklifinizä görä gelsinnär da görsünnär spektakli. Bir parçasını hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok kan dökülmesin deyni, kim girginsä, çıksın ayırı düüşä. Bir-birä! Boba, bän çoktan hazırım düüşmää yurtluumuzun duşmannarınnan. Senin dä damarlarında oguz kanı akêr. Braktın beni, gittin. Mihail, gözäl bir görüntü oldu. Sanêrım ki, spektakl geçecek pek üüsek uurda. Bu olacek ölä bir 25 yılın çıkışları gibi. Çünkü çok aktörlar, kostümlar gözäl, fit başka, ani kaliteli, dekoraţiyalar gözäl. Çok insan katılmış da bu gözäl olsun. Bän isteerim sizä söleyim, ani bu 25 yılların içindä isteerim dua edeyim hepsi aktörlara saalık hem uzun ömür, Hem dä isteerim söleyim, ani bu 25 yılların içindä, şükür, ani kırılmadınız, ani daalmadınız, ani bişey sizi dolaştırmadı, bişey ölä kötü zamannar sizi bozmadılar, ani daatmadılar teatru. Çünkü bu sizin ayleniz, hem dä bizim dä bu girginniimiz, gagauzların girginnii. Siz Gagauziyanın vizitnıy kartoçkası gibi, bän ölä bulêrım. Ölä dä olsun ileriyä dooru. İsteerim, bekim siz söleyeceniz sizin aktörlara gözäl işleri, kutlamakları. Kutlayacam bän bizim aktörları hem bütün çalışan bizim teatrumuzda. Çünkü 25 yıl, var insannar, ani 25 yıl, en baştan nasıl çekettilär işlemää, şindiyä kadar onnar işleerlär. Buradan isteerim onnarı hepsini kutlamaa. Aktör olmaa o kadar kolay diil, zor da diil, açan var ii bir öndericisi, var ii bir müdür. Çünkü 25 yılın içindä hepsini toplamaa, hem dä birlik olmaa, hem dä tutmaa, nicä beş kardeş, hepsi daalmasın. Çünkü biz hep gidärdik, gelärdik, gidärdik, gelärdik. Ama var insannar, ani hiç bozmadan, hiç teatruyu brakmadan, onnar devam ederlär. Hem işleerlär bu teatruda. İsteerim sölemää, herkezä söleyecäm saalık, uygunnuk, mutluluk. Hem hiç bir zaman sizi sevda brakmasın. Saa olasınız. Biz dä, bän dä sizä taa bir kerä söleerim, saa olasınız, ani geldiniz. Uzun ömür sizä hem dä çok siiredicilär, ani çok mu, az mı, ama insannar, angılar annayaceklar sizin zanaatınızı, annayaceklar gerçektän hem geçireceklär içindän, ne siz yapêrsınız. Hem dä her zaman dayasınnar sizi, yardımcı olsunnar sizä. Saa olasınız, ani geldiniz. Saygılı siiredicilär, isteerim söleyim, ani büün studiyamıza geldi Çadır kasabasının milli teatrusunun Dionis Tanasoglunun adına aktörü hem incä zanaat öndercisi Mihail Gagauz. Programamızı başardık. Saa olasınız. Sizä dä saa ol deerim. Saa olun. Gelän buluşmaklaradan. Gelän buluşmaklaradan.